Ég er þræll þess innra. Ég þjáði fáviti sem elskar hvítamálingu, varalit, skærlitu föt og rautt nef. Ég þrá að skemmta fólki. Ég elska að fá fólk til að brosa og hlæja. Ég er trúður. Að kalla það Tolli. Ég var lengi þræll köllina minnar. Ég þráði ekkert heitar en að klæðast búningnum. Finna fyrir hvítri akrínmálningunni framan í mér. Vera með nefi rauða og sem ég elska heitar en að. Klæða mig í hanskana. Sjá mig rétt andlit speglast framan í veröldina. En veröld, af hverju hún svona grim? Hún vill mig ekki. Þau hata mig. Ég rölt heimabæ minn, Reykjavík. Og reyna vekja kátinu. Fá fólk til að brosa. Gleyma leiðilegu formiðu lífinu. Sem snýst bara um að ríða og éta. Ríða peningum. Éta það góða og drekka græðkina. Ákvörðu þar köll mín að vera þannig. Ákvörðu er ég þræll ríki gindar. Svart síð, þunglindu trúður, fastur í litlu rokur á skati, skítablett í ballarhafi, sem aldrei gott veður og alltaf, allir, og allir alltaf í fílu, það sem engin skilur mig, ekki fatta mig, engin tekur eftir mér, fólk hleypur burtu frá mér, forðast mér, ræðast mér. Og samfélst segja það væri allt lífsfylling sönnu þessa hjarta mitt leiðbindi mér á rétta braut braut rúðsins þess góða brautina sem allir þetta fylgja þó ég sé öllum að þessi líkil að fylgja hjartanu og sjálfum sér er ég ótt efum sem hvort ég hafi gert það Kannski er ég ekki trúður, kannski er ég geðsjúklingur og ætti að vera lokarinn á hæli, uppdópaður og gleymdur, falin frá sjálfum mér. Falin frá því eina sem ég get sagt að ég elski og finn löngu til að vera. Þetta er erfitt líf. Þetta er allt og erfitt líf. Fróði menn segja lífi snúst tvennt, annars vegar fjölskyldu og eins vegar vinnu. Þegar ég blæs á þessu fróðu menn. Hvernig geta menn talað fyrir heila jörð? Mig? Mig langar alltaf að æla þegar þetta rennur gegnum hausinu á mér. Ég veit samt að þetta eru allt rangar hugsunir. En ég er bara venjuleg manneskja og sama eðl og þið. Eini munurinn á mér og þér, honum og henni, er búningurinn minn, málningin, brynjan. Þetta færi mig meira og meira í dýpri pælingar sem leiða mig á braut vondra hugsana.
skera mig háls, taka mitt eigið líf, finna blóði streyma burt frá líkamanum, finna hausinn á mér hægt að hugsa, láta lífið þjóta í gegnum, saminast þær almættum, það sem enginn hata mig að því öðruvísi. Skilata. En ég ákveð að hætta að hugsa.